Gimana nih mau tahun baru gini, Masya Allah mah ajib banget dah ya. Rumah lagi dibenah-benahin, lagi dirap-rapihin. Kabang-kabang atau laba-laba itu yang rumahnya nyangkut di plafon ya, lagi dibersihin. Iya, kita mah lakinya menbantuin doang. Apa kalau kita ngerecokin bujuk buslak mulutnya dari ujung timur ke ujung barat kedengeran. Lo mana orang man, jangan begitu, ngapa bang, katanya. Jangan dianuin, katanya ngerepotin aja. Nah tuh kalau udah ngomel lo Roman, pokoknya dia mah lagi rajin banget ini mau tahun baruan gini. Roman katanya biar rumah kelihatan rapih bang, katanya kalau dilihat orang mah mana enak. Nah iya, begitu dia katanya. Pokoknya ajib banget dah. Orang Romannya juga kopi kita kagak minta lagi dibikinin, lagi tumben-tumbenan nih orang Romannya. Ini Romana kontennya lagi nyanjung Mesaro dulu pemirsa. Iya, besok-besok mah kita nyungsepin lagi dah. Hai deh, au pok pok pok.